Սուրբ Ներսէս Շնորհալի։ Հայր երկնաւոր, Աստուած ճշմարիտ, որ առաքեցիր քո սիրելի որդուն մոլորուած ոչխարիս փնտռելու համար։ Մեղայ երկնքի եւ քո առաջ։ Ընդունիր ինձ ինչպէս անառակ որդուն եւ հագցրու ինձ առաջին պատմուճանը, որ ինձ մերկացայ մեղքով, եւ ողորմիր քո արարածներին եւ ինձ բազմամեղիս։ Որդի Աստծո, Աստուած ճշմարիտ, որ իջար հայրական ծոցից եւ մարմին առար Սուրբ Կոյս Մարիամից մեր փրկութեան համար։ Խաչեցիր, թաղուեցիր եւ յարութիւն առար մեռելներից եւ փառքով համբարձուեցիր առ Հայր։ Մեղայ երկնքի եւ քո առաջ։ Յիշիր ինձ, ինչպէս աւազակին, երբ գաս քո արքայութեամբ եւ ողորմիր քո արարածներին եւ ինձ, բազմամեղիս։ Հոգի Աստծո, Աստուած ճշմարիտ, որ իջար Յորդանան եւ Վերնատուն եւ լուսաւորեցիր ինձ սուրբ աւազանի մկրտութեամբ, մեղայ երկնքի եւ քո առաջ, մաքրիր ինձ վերստին քո աստուածային հրով, ինչպէս հրեղէն լեզուներով սուրբ առաքեալներին, եւ ողորմիր քո արարածներին եւ ինձ, բազմամեղիս։